Amin na kita iba kadlabasit a little background kaya tinapasamak. Kastoy apo idi Domingo tinasapat tibigat ada natiliwan tayo nga duha nga may isang nga minor de edad which nga kuwabali nga idivals. Ken may isang nga agta 20 years old. Dita akit naktuanda nga agal-ala simbrek ti may isang nga pagtaingan ket nagalada iti item, which is it was also recovered from their possession. Then eventually, ti kwatayo, di kiti barangay officials, kaputay suda ti nakagamat, kung natay latan, ket dita nga in-interview da, nagsaludsud da. Kabayata nga interview da, ket impudno na, nga ti kadwada, ket det ibagbagayo nga dinangrak. Kinagpaisan na apo akit, dito kinadakkel ko akit, tudang rakman akit, kas pagharigan akit, baka, adu kumatsugsugat na apo. But anyway, going back, timay back lang akit, dito akit, pag, iso ti rason no apay nga naimbitaran. Kinagpaisan na dito akit, di na imbitaran iso na, kadwa na ni Kapitan da. Definitely, kasi ngamin ti kuaming kada kami. At patulong kami ti barangay officials. Iso nga amoy ti barangay officials iti bakara apo ket pero may nga very active da. Every time nga ada kwa tayo, basit nga oray, basit lang nga problema, no tawagan tayo da, they immediately act on DJ kwa tayo. DJ request tayo or even di kita kwa ket alistuda nga agkuti. Aya apo, ket DJ nga rod, idi na apaman nga naimbitaran ditoy, ket DJ ra pinagsaludsudan tayo nga rod, ket kinagpweson na ket kinumprontar na DJ natilimi. Atay bagbaga na apay ramraman nak kung kunana pa ikit dia iso di nga bat pa ikit nga ni agsal na ka ako nak gaputa awan ebidensya tayo ken data ka nakatiliw ka data gundaway apo hamet karaman iso na ngem ada nga yung previous nga napasamak nga pinagsarek kunatay lang kasi nga awan pa nga definite nga napukaw nga may bagada kasi nga DJ Akimbagi ng atong official kita Akimbagi data kit awamit itoy. Ket nasrek di balay na babae iti pinang perdida ti doorknob ken di screen door which is nakadanon da di uneg ngem awang kami may baga nga napukaw. Eventually idi kabayat kadayat nga gundawayen di tamet nga naibaga na nga rod ket naibagada pay nga adarelo nga inalada jay nga pagtaingan. Idi March 26. So actually in-identify dito caretaker. Diyan nag-report kada kami nga DJ nga relo akit talaga kukwa ti DJ nga pamilya nga sinarekda. So gaputa deta akit a week after rin eh. So hantay nga mabalin nga inquest iso na. So we provide all possible evidence no makuan nga iso na talaga. So iso raramidin tayo. Iso nga, I told him nga, kung to yata, kita ngayon pilaan na kantong kaso as long as makapag-provide kami ta ebidensya. Iso tinalawag apo. Iso nga, dito magbaga na kanya, akit siguro babaen iti, di pinaibaking ko na nga isak lang kung to iso na, no adan to na umnong ebidensya ko. Akit mabaling nga iso tira rason na. Not to discredit these people, yeah? Ken hangko nga ko emet. Ngayon, even di kadwa na, di guardian na, not to discredit kasi hambet nga dapat ngem ada damit record da iso sometimes iso kami tinakarigligat di kita agsasao ket kita entemet ano anat record tayo ket baka damit na kayo involvan tayo ngem to be fair hangko lat bagbagan apo ngem iso na ket dati met nga na involved ada na kayo involvan na apo ket no DJ bagbaga na kinabil ko definite hangko nga inraramid ken hangko dapat nga aramidan DJ lang apo. Anat nagan na gayam sir iti ibagbagada na leader da. Hangko nga baling nga i-divulge, of course, I need to respect the kwa kasi nga alleged pa laeng so hangko nga baling nga ibagati kinatatao da. Kasi as I have said, hangko met mabaling nga pergenti katatao da. So nga I will provide evidence, pieces of evidence to prove nga isuna ti talaga involved. Iloload tayo lang sir, awat kinapagpaiswanan na nga ready at dinangran nyo? Or... Yes, definitely awan apo.
na medical damit, including data na inquest tayo, very clear met, met kajay. Iso nga data gibagbaga, kita, jak amo, no, nati, one thing I'm sure, kaya imbaking ko na ngamin nga, isak lang konto. Iso nga, siguro lang. Si awampay kada kami, di jay bagbaga na. He was claiming nga nadangran. Ngayon, according the interview, based the interview lain. So, awan amok no anati extent injury na no adaman kita iso pang paniknik. Anyway, adamit di kita expert tayo, di kita doctors. They will definitely mangibaga no ana talaga ti no nagsagaba ba iso na iti donor no adaman. So dati pa nagtakaw gayam sir grupo da sir. Well, kung consider tinga ko kasi more than two is a group na eh. Kaya nga dati nga mingket isuti kasla ko idi adada record minor pa nga min dayat dito yakit isuto brada amutay met nga no de minor de edad nga mingket hanga mabaling nga ikwatay ket the only intervention that we can do is of course i-endorse the proper agency. What is the proper agency? DSWDO. Iso di no ba. So nga di kita nga ba nga we are naman on the part and the kung surusurutin tayo ti procedure. Yes, iso nga di nga kadwa na nga natiliwan that time, we immediately endorse him it the SWD can DJ guardians na. Napilaan ka sa dati may isa. Yes, naipilaan na-commit illegal man only yesterday nga na-commit illegal man nga dati piyansa na nga 18,000. So ada ito sura itat pagbaludan ija INPJ. So, iti previous... As ko akit, kinagpeson na during interview, halang nga siya, kiti barangay officials, kita daday, bagbaga ng araw, nga kajay, sometimes kami, nuwabasit lang nga gatad, ng orona no barbarya lang, handa nga min in-reporten. But, hindi ka ubingan na pala, adada kanon, kasi 4 months pala dito, that's why nga jakmet amo. Ngayon, kajay ti rumrumwar, kasi amo tayo met, ngano kasla baryalat na ala, di kita stores, kadakwa, handamet nga interesado nga agi pila, no agi reporten. Ngayon, data agad, sayang gusay nga kwa, di kita lang met kiti makikita tayo po. Sir, anat palawag da kami, no? Ang pingararami na dali kasi. Awan ti nagbalin na... Ti bagbagada akit data pinagayayam da computer data Roblox isus paggasgasusan da kano so kanot pakadadi so kanot ti pag papapanan di ti proceeds da no I don't know no peso. Dapat pamilya da sir? Dapat Ay na awan. So, ano iti plano tayo? Allegation na di jay adaking karbingan na di jay sung batak tulat ta di jay. Ipila na kaso, nagipila man ti kaso. Independently, tayo, ag-investigar tayo, agipila tayo, at nga kaso, may panggap ka di jay, inaramid na. Sir, lastly, any message mo, kada hindi ka kailihan kayo, itiras di bala mga paspasamak sa? When, ti ko na karon, agreedam tayo, kasi adudala ta managundaway. Nalalo ka dagito, ikit pinagbabakasyon manen. Ore krisis, kura tayo, akit, sometimes hanga makaigawid deta no dadto makadagi at damit siguro that's why nga no talawan ti balbalay ti kadi agat pangasi tayo ta i-recap tayo nalaing nasaya at i-secure tayo di balbalay tayo before tayo nga tumalo apo.